labas. Labas. Bilis. Martin ah. Tara. Labas tayo. Labas. Pipi si Dora ah. Kunin mo dali. Nakangiti eh. Diba? Kahapon nandito yung pumunta dun sa kwarto ko eh. Magaling na. Ay! Dora? Doon. Hindi. Doon. Pwede ka. Pwede mo si Dora. Dora! Bilis. Nakangiti oh. Dito. Anak mo sa kanya. Dito, bilis. Dora! Pwede mo, bilis. Pwede mo si Dora. Lapit mo. Hindi. Parang kita si Dora. Yan no. Eh? Dora! Galing! Galing! Oh. Mami, gapang nami. Where na you? Gapang nami.